baphulaphuli beSabela FM ngale mizuzu emihlanu eseyishekile ndinibulise ndithi kuni uThixo uyanithanda. Sime apha ke kule ncwadi kaYoshua isahluko sesesibini ivesi yona eyesithathu. Wathi ukumkani waseYeriko kuRahabi wathumela gxebe ukumkani waseYeriko kuRahabi esithi, wakhuphe amadoda afikileyo kuwe angenileyo endlini yakho kuba aze kulihlola lonke ilizwe. Ndicela baphulaphuli okokuba sinothe kule passage okokuba inyaniso, there is a security threat, and ukumkani waseYeriko is saying to one of his citizens, makakhuphe amadoda asendlini kuba zizibhayi zintlola zizokuhlola ilizwe, and ilizwe lonke lingathi life kuba akawuthobeli lo mthetho. Kodwa sibona uRahabi engawuthobeli lo mthetho. Baphulaphuli beSabela FM, uRahabi endaweni yobathobela umthetho kakumkani usuku ufihla la madoda ngaphezulu and uyaphosisa uthi lo madoda selehambile, ncedani niwasukele. Mhlawumbi into yokuqala ebendizoyithetha ngethi ingabe iBhayibhile ithi masingabathobeli na abantu abasemagunyeni xa sifunda le passage. Nakanye ayomfundiso yeBhayibhile ukungathobeli abaphathi nabantu abasemagunyeni, kuba xa unothatha lo mzekelo kuziswe imali kuYesu, kusithiwa kuYesu xebe kufanele na into yoba sinikele kuKesare, and uYesu xa enikwa lo mbuzo uthi khanizeni nemali, the currency eniyisebenzisayo, wafika inobuso bukaKesare. Wathi uYesu, ligunya uKesare libekwe nguThixo, ncedani nilithobele, nikelani okaKesare kuKesare and ninikele okaThixo kuThixo. Mhlawumbi besogqitha kuloo ndawo, kodwa ke imfundiso ethi cut across biblical noNahum uyandingqinela kule nto ethi iBhayibhile ithi kuthi bazalwane masibathobele abasemagunyeni. Uthi uNahamani kokumkani besibini isahluko sesesihlanu phaya kuverse 17 uqala athi kuverse 17 akekho omnye uThixo ndokumkhonza mnye uYehova. Kodwa kuverse 18 athi uNahamani ngenxa yoba ndisisicaka sikakumkani yanga uYehova angandixolela, ngoba kuzofuneka ngoba ndisisicaka endlwini kakumkani ndimkhaphe ukumkani xa yobingelela eRimoni and nam ndofike ndiguqe. Kodwa ndicela zazi uThixo into yokokuba ukuguqa kwam eRimoni ndikhaphe nje ukumkani. So baphulaphuli, the message that cuts across, masilithobele igunya. Okwesibini baphulaphuli beSabela FM, inkulu into enziwe nguRahabi biblically, because iBhayibhile ithi uRahabi emveni koba exokile wasindisa
inhlola bezizohlola ilizwe, wathobela uThixo ngaphezu komuntu. And uba bendingumbaptist bendothi sola scriptura, kuba uRahabi wakhetha ukuthobela uThixo endaweni yoba athobele umuntu. And ngenxa yoba ethobele uThixo, loo nto yamenza uRahabi into yokokuba asindiswe. NguPetros ehamba noYohane kwincwadi yezenzo isahluko sesesine kuvesi 19, xa kusithiwa sanulibiza igama kaYesu Kristu, sanulishumayela. And lo myalelo lowo uphuma kwizikhulu nakwigunya nakukumkani. Wathi uPetros, judge for yourself. Kulungile na uba sive nina okanye sive uThixo. And so ke bazalwane, into yenziwa apha nguRahabi inkulu kakhulu, because uRahabi umisela apha idoctrine yamaKristu ethi sola scriptura, ngelizwi ngesibhalo kuphela, ngelizwi likaThixo lodwa. Lela lizwi athi umbhali sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje, silungele ukufundisa, ukuyala, ukuze umntu aqeqesheke endleleni yobulungisa. Baphulaphuli beSabela FM, ewabe ngumzalwane ogqibeleleyo nopheleleyo. So sisebenzisa ke ilizwi likaThixo, because ilizwi likaThixo lilo lodwa elinikezwe igunya nguThixo ngokwalo kuba asuke uThixo aliphefumlele ilizwi lakhe. Baphulaphuli beSabela FM, and xa sifumana ke le doctrine kasola scriptura, ithi le doctrine kungcono simamele umyalelo kaThixo into yoba sive abantu. Baphulaphuli beSabela FM, jonga uRahabi ude ayobhalwa kwincwadi kaMateyu xa ibalisa ngolibo lokuzalwa kukaKristu. Uthi kuthiwa phaya uSalemon wazala uBohazi ngoRahabi. So uSalemon waye wazeka uRahabi, umSirayeli wazeka ihenyukazi elalingurahabi, kodwa esalelisele lisindisiwe ngelo xesha bade bafumana umntwana onguBohazi. uBohazi wazala yena uObedi ngoRute. uObedi yena wazala uJese, uyise kaDavide. Baphulaphuli beSabela FM, and onoyazi ke into yokokuba ukuthobela uThixo kukubeka kumanqwanqwa phezulu ekuhlaleni nasebuthixweni. Baphulaphuli beSabela FM, uRahabi akalityalwanga iBhayibhile from iOld Testament. iBhayibhile iyamtransporta imse kwiNew Testament ngesandla sikaMateyu ebhala ivangeli engcwele. Baphulaphuli beSabela FM, kuba uThixo abantu abamthobeleyo uThixo, baphulaphuli beSabela FM, uyabaphakamisa. Kulungile ke bazalwane okokuba simamele ilizwi likaThixo, senze futhi ilizwi likaThixo. uRahabi apha ukhohlisa ukumkani esithi la madoda ndiwazi noba atshone kweliphi icala, etho ewazi into yokokuba uwafihle phezu kwendlu kwiroof yakhe. Baphulaphuli beSabela FM, amaqhinga wenzayo uRahabi wenzela into yokokuba kupase icebo likaThixo, kutshitshe icebo lomntu. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo masifunde ukummamela. Baphulaphuli beSabela FM, sigoduka ngoku masifunde umamela uThixo. Ezindleleni esizihambayo masimamele uThixo. uThixo ke uhlale ethetha nathi. Baphulaphuli beSabela FM, zinintsi indlela uThixo athetha nathi ngazo. Baphulaphuli beSabela FM, uyathetha uThixo ngamaphupha, uyathetha uThixo ngelizwi lakhe, uyathetha uThixo ngemibono. Baphulaphuli beSabela FM, ewe uyathetha uThixo, kodwa yena nto masisifundise yona into yokuba masifunde ukumamela ilizwi likaThixo. And uba sike salimamela ilizwi likaThixo, uthi umbhali salenza
balekile ukuba silenze ilizwi likaThixo singabe ngabaphulaphuli bodwa kodwa sibe ngabenzi belizwi likaThixo. Ngale mini namhlanje baphulaphuli beSabela FM sizothi eyona nto mayibe negunya ebomini bakho mayibe sisibhalo. Sithini isibhalo baphulaphuli beSabela FM? Ewe uThixo uthetha ke kwimeko zonke. Apha eBhayibhileni uPawulos ude addresse imeko yokuhlala kwamakholwa baphulaphuli beSabela FM. Addresse umpostoli uPawulos ngelizwi likaThixo imeko yokuhlala emtshatweni. Addresse uYesu imeko yoba xa selumtshato ungamnandanga kulungile uphume emtshatweni baphulaphuli beSabela FM. Ewe isibhalo si-addresse imeko yokukhulisa abantwana ngendlela yokuhlonela uThixo. Ngale mini namhlanje baphulaphuli beSabela FM kwaye isibhalo sikhuthaze into yoba umntu makangalali ubuthongo makavuke asebenze. Sola scriptura baphulaphuli beSabela FM sisibhalo esithi uyosebenza iintsuku ezintandathu uphumle ngosuku lesi-7. Motivation kuba baphulaphuli umuntu makasebenze. Sizothi ke namhlanje uRahabi ukhethe umamela. uRahabi ukhethe umamela uThixo kule meko ukuyo baphulaphuli beSabela FM. Khawuke ngoku ufunde ukumamela uThixo. Sizibonile ikumkani zisiwa kuba abantu abazicebisayo ngabantu abangakholwayo, ngabantu abangazaniyo noThixo, and ezokumkani zisuke ziphume endleleni. Sobonile amadoda amakhulu anamagama asomashishini abaziwayo besiwa bhumphansi ngenxa yongamameli uThixo. In business, trade, yenza ibusiness ngohlobo uThixo angakholiseka ngalo baphulaphuli beSabela FM. And eyona nto at the center yale mina namhlanje sizothi kuni bazalwane bethu abazintanda ngalo lonke ixesha uThixo uthini. And awusoze umazi uThixo uthini unless you spend time uchitha ixesha naye baphulaphuli beSabela FM. Ewe uMoses wama phambi kwebandla esithi kubo uThixo uthi zenize ningabi naThixo bambi baphulaphuli beSabela FM. Wathi uThixo zeningazenzeli omnye uThixo oqingqiweyo baphulaphuli beSabela FM. Waqhubeka uMoses wathi zeningahexezi, zeningedi, zeninganqweneli izinto zommelwane baphulaphuli beSabela FM. Zeninganqini ubungqina bobuxoki, zenigcina isabatha ingcwele baphulaphuli beSabela FM. Ewe namhlanje eyona nto sizoyimisa inye into baphulaphuli fundani ukumamela ilizwi likaThixo. Sucetyiswa kakhulu ihlabathi, lithiye ihlabathi kodwa umamele uThixo. And usawumamela uThixo uzofana noRahabi baphulaphuli beSabela FM. Uthi from Old Testament uyokhankanywa nakuNew Testament. Uthi kweli lizwe uyokhankanyana kwilizwe ubone ilizwe elizayo. Utshilo kakudongwe sithi kukho ilizwe elizayo elibaleka amasi nobusi baphulaphuli beSabela FM. Jerusalem entsha ndiyakulangazelela, ofezwa nini umzamo wam ndisakufika kuwe. Nkosi yoxolo ke mayinisikelele inithamsanqele masifunde okokuba ilizwi libe ne-authority, ilizwi likaThixo ezimpilweni zethu. Suyenza into ethe ilizwi likaThixo mayingenziwa baphulaphuli beSabela FM. Sufuna ukulinga uThixo baphulaphuli beSabela FM ngenxa yokuthobela uThixo. Wathi amaSirayeli xa ifike ebulala bonke abantu elizweni wasinda uRahabi because wathobela uThixo baphulaphuli beSabela FM. Umvuzo wesono kukufa baphulaphuli. Hambani kude kwizinto uThixo angazifuniyo baphulaphuli beSabela FM. Hambani kude kwizinto uThixo athe kuzo ningazenzi. Futhi uewe wenu makabe nguewe, nohayi wenu abe nguhayi. Sizothi ngale mina namhlanje yimani nje kwilizwi likaThixo.